Okurugiirira aha bashuubuzi b'ebitookye omu katare aka Ntungamo nibashoboorora ngu obwahati ebeeyi etembiire kimwe kandi nangwa n'ebitookye nabyo ni bikye ekirikurabanisamu emishuuburo yaabo. Ekitookye medium eri aha mitwaro ebiri, ekihango kiri aha mitwaro eshatu nangwa nikirengamu n'aha eshatu. Kurugiirira eizooba oku rikuba riri yaaba riine abashuubuzi ekihango nikiba nikirenza ebihumbi bishatu nangwa na medium eboneire eba neerenzamu ebihumbi ebiri. Nitwekwasa kugira ngu enjura ekagwa nyingi yaija n'omuyaga n'orubaare so byatureetera kushanga emere omu kyaro yaabura. Nibashoboorora ngu okukyendeera kw'ebitookye kikazaarika omu njura na n'orubaare nyamwingi ebi bataire omu kwezi okuhingwire. Ebitookye obwire obwingi ahabw'omuyaga egyo enjura yaaheza kuturabamu omuyaga gwabitiire ebimwe ebyakubaire kuba nibatema obwire obu byahika byagaruka bitiirwe omuyaga babireeta omurundi gumwe hati tibiriyo ni bikye ebitookye nibiri bikye omu kyaro. Abashuubuzi abarikugura okuruga omu byaro nangwa na bamwe abeehingiire baahamya ku ebeeyi y'ebitookye hati nabo neebarabanisamu nangwa ogaitsireho n'enguuto ekirikuhendera kyabateganisa nk'abashuubuzi. Enguuto ni mbi bakiihamu aba road gang. Aba road gang bakaba nibatuyambaho tokura twekomire emigoye. Tukomire emigoye ahabw'okuba omuntu akaba nareeta ebitookye munaana kwonka ahabw'enguuto kuba mbi noreeta bitaano. Enguuto yaitu Bushamba na Borogota mbwenu erikuruga kugyenda kimwe omu nanka egi aha koransi eya Katinda. Nikwo kushaba gavumenti okubatereereza enguuto zaabo ez'omu byaro okugira ngu hakiri bakaayanguhirwa omu mishuuburo yaabo. Nshaba gavumenti kugira ngu etukorere enguuto tuteeremu maramu ebaase kuba nehikamu ahabw'okuba maramu ei barikuteekamu oshanga biri ebitaka bikye hatarimu tubaare hati oza kushanga oshanga amaizi gaamara kwija oshanga enguuto neerahuka kucweka. Akatare k'ebitookye omuri Ntungamo nikapakira emotoka ezirikurenga omuri ikumi buri izooba kandi obwo zirikuza omu myanya etarikushushana omu ihanga nana aheeru yaaryo n'obu kiraabe kiri ngu omu katare kaabo nibakiteganisibwa obushuma obukikwatsire ahansi n'ahaiguru. Abashuubuzi nibaruga Kampala baretsire esente zaabo baruga Sudan baruga Kenya kwonka harimu abashuma nibabashara enshaho omushuubuzi agiza kuhinduka ashanga atakyaine rugana omu nshaho Tikumanya abashuma abo ahu barikuruga oba bari omuri itwe oba nibaruga omu disiturikiti ezindi titukabikyengyera. Obwahati ekitookye eky'ahansi omu katare aka Ntungamo nikigurwa omutwaro gumwe n'ekicweka mpaka aha mitwaro ebiri kandi ekihango nikikoma aha mitwaro etaano obwo ebeeyi erikuteekateekwaho kweyongyera okurenga aha. Gashakwa Samuel Ahumuza ahabwa Tayari West.